Kɛ cäŋ cän a go̱r bä ruac kɛ kui̱du. La ja go̱r i̱ bä ruac kɛ kui̱du. Ma ruac bidio ni mɛ wi̱i̱ kä ji̱. Kä ruac mi ci lat bi lat gua̱a̱th ti cin ciɛ ji̱ raan ɣa̱c ɣöö kä ciɛ ji̱ raan gaŋ dɔɔr ki̱i̱ri. Mëë raan ɛ tuɔɔk ko̱r ɛ pi̱t ti kɛɛl kɛ wec guur kä ti mɛ ci lɛ ŋut kɛɛl kɛ wec guur ti riet ɛ ci ri̱t ci wetdi. Wut in wut mi a gar. Ciɛ lar ɛ ɣöö ɣän ca ŋäc jiök ji̱n ti rɔɔd kɛ ruac la ruac ji̱ mɔ kɛ ɣöö ji̱n dee ji̱ moc kɛ riɛk dee wut ɛ lar. Wut mi ca gar. Wut nuäärä. Ruac la ruac kɛ ji̱ ti dee kɛ ɣöö ji̱n dee ji̱ moc kɛ riɛk. Kɔn i̱ diaal ruac kä media ca rɔ̱da thac li̱th. Kɛnɛ kɔn kɛɛl. Ci raan dee wä Jubɛ te kɔn nɛy tini. Ci kulɛ jɔɔc ni thuk duŋ ɣöö ji̱n ji̱ raan ja̱a̱ni. Li ruac ci ruac kɛ ji̱. Kɛ raan mɛ nyiny kɔn ɛ kä Nathɛr ci kɔn ɛ di kul näk ni kɔn näk mɛmɛn. Kɛ wut a kua̱ päl kɛ lia̱a̱ wut li̱w ko̱r. Lia̱a̱ wut li̱w ko̱r. Liŋ ruac ci lat. Ɛn ko̱r Riɛk Macar mɛ kui̱ ɛn rɔ näk kua ko̱r lɛ tɛɛr. Lɛ la ko̱r Riɛk Macar, Riɛk Macar tɛɛr thiec Riɛk Macar ba lɔ luɔ̱ny piny. Ɛn ba näk. Mi ko̱r ɛn ɔ dee Riɛk Macar luɔ̱ny ɛn dee ko̱r kap cuɔ̱ŋ. Kɛ mi cia bi wä Jubɛ bia rɔ kulɛ näk rɔɔdun kua lan disturbing. So nɛ tɛɛr thiec ba kɛ näk. Mɛn ɛ pi̱i̱th ka lar mi dol yuɔr kä kɛn cop gua̱a̱ wëë thi̱n. Cäŋ yuɔr ɛ yiër kä kɛn cop kui̱ yiër wäk dan zero kɛn ɛ luäŋ. Yɔ network dee jiäk ɛ network. Ŋuan ɛ nɛk dhɔl ŋuan nɛk te dee. So mi a decision ca wä gɛr kɛ wee mi jiɛk la kap cuɔ̱ŋ. Ɛ jɛn guic yɛ Nathɛr ɛ biɛt ɛ liɛk ɛ kɛn kɔn wun jiök na wä thil ko̱r tɛɛr. Gala lɛw mi ra Riɛk Macar. Kä do̱ra tɔ̱ ci kɛ ka̱ŋ ma kan ikɛ ni ŋa̱t ikɛ ni wut i̱ cuɔl i̱ ŋa̱t. Wut mɛ mi cuɔl i̱ national ŋa̱t ikɛ ni kɛ. Kä wath ji̱ IO. Kuɔl am kuɔl a tɛth ca ko̱r kum lɛ fɛn. So jɛn ɣöö yɛn ŋuɛn wuɔc rɔ kɔr ga̱a̱n kä tɛt ta̱a̱diɛn. Ɛn cia nath nɛn cäŋ ma cä wak. Ŋäc yɛn ram lar ɛn ram kɛl nɔm wan mɛ yɛn anɛn bieni cuany wan mɛ yɛn anɛn wan mɛ. Ɛ kɛn tɛɛr kɔr nath. Cä gaŋ dɔr ki̱r jiök wuɔc rɔ kɔr ga̱a̱n ga̱a̱n i̱ ci cikɛ nyuur nyuur yɛn. Kɔr ɛnɛn yɛn ɛ ma kär mɛ ca tɛɛr. Ɛn video ni kɛ thil YouTube ni cä kɛ jiök ti a ko̱r bi nyɔk ni. I̱ ya network dee jiɛk. Ɛ ca jɛ network dee yɔ jiɛk nɛ kɔn nya la ja ŋuɔk ɛn video. Dee ji̱ ku jiök ɛ pi̱ ci ruac ciɛ lat ɛn ɣöö mi pɛn a ko̱r ɛ duŋdä. Kä ko̱r cɛ tɛr. La thop ni yieekä puɔ̱ny ɛn ma ruac. Bɛ ka̱m ciɛ dhɔl gaŋ dɔr ki̱i̱ri. Näk ɛ cian ɛ gan nyal ɛ wä bia nɛn. Ji̱n mi lo̱k ɣa̱c ɣöö ciɛ ji̱ ram kɛl kä ɣa̱c ɣöö. Lua̱ŋ ɛ cia lat yɛn ɛ diaal ɛ kɔn tëë ci ku jiɛɛn jani. Tëë lo̱k wun mi cual ɛ Doctor Riek Machar. Kɛ Riek Machar cia lo̱k ɛ ɣöö ni ɣöö dee li̱w ŋa̱cɛ. Yɛn Nuäär kä ŋuan cia Riek Machar cia lo̱k cia gui̱c ni ɣöö dee li̱w. Te yɛn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ lat in cia kulɛ bä la la yɛn nɛy ti kɔn ŋäc rɔ̱dun kɛ yɛn wuni kɛ Riek Machar cɛ lɛ na wut yɛn in ŋäc rɔ̱dun kɛ yɛn wuni ma kuan Nuäär näk kä juac kɛ kɛ cuɔth kɛ wi̱i̱kiɛn te yɛn in. Riet ɛmɔ dee lat ji̱n dhɔl ka̱n ni täämɛ ruacä. Ɛn ni kɛn gaat dee cia pɛl tëë cuɔ̱ɔ̱k kä both. Yɛn ɛ kuäär mëë ci nööŋ kä lac video cieŋɛ ciɛ jiöp i̱ nyin kun latdä. Ɣöö ɣän dualɛ puɔ̱nynä ni pan mä wali tɛl mi tɛth kɛ lɔcdä bi nyin kun lat. Ɛ di wä nyandɛ wä di yɛ jiöp bi nyandɛ wä kueth ca ji̱ dee luäk. Ŋa̱t di ji̱ wä luäk ɛ gölä. Kueth nya lɛw mëë ca kämɛ ca ŋɛ̈tdan ɛ ciɛ mani ca jiök gat nya maar wir kɛ tɛl nɛ riɛk kɛ ji̱. Ci dhol tɔɔnan ci ruac kä lac video ciɛ nɛn kɛ waŋdu. Nɛmɛ ciɛ jɛ la lar kɛ ran la ja ma̱th kɛ lämɛ mi di rɛw wi̱c ji̱ lɛn ɣöö näk ɛ cia näk ɛ bia nɛn ɛ piny. Kuɛ a ben yɛn ɛ ja̱a̱ŋku. Ram mi la ja̱ŋ la jɔc ɛ rɛpdɛ ti latdɛ. Kɔn cä ŋa̱c jɛn ɣöö nɛy diaal pi̱c ɛ ku Riek Machar nyier pua̱nykiɛn kɛn diaal kɛ ja̱a̱ŋ. Mi lar jɛ Riek Machar i̱ ciɛ ram mi gɔaa ji̱n ja̱ŋ. Ko̱ mi ciɛ ji̱n ja̱ŋ nɛy buɔ̱m nɛn kɔn nuääri mi lät rɛy döör nuäärä. Mi cɛl mi lät rɛy döör nuäärä jɛn ɣöö ji̱n ja̱ŋ di latdä mi ci luäŋ ɛ lätni. Kärɛ ɣöö ba päl kä Nathɛr ciɛ lar ji̱n. Ɛ ɣöö gaat duany jɛ kɛ cikɛ rɔ bi näk ciɛ ji̱n. Ram mi nam dee la tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ ɛ wundan cɔal i̱ Gua̱n Nathɛr. Gua̱n Nathɛr cɛ ruac ɛlɔ̱ŋ. Nyit kɔn diaal la ruac kä Facebook cikɛ ruac ɛlɔ̱ŋ, ci gat kɔn la ruac kɛ piny la yɔ̱ɔ̱n na kä ri bä Facebook cikɛ ruac. Ŋa kä ruac ci na duŋ Nathɛr. Duŋ kan duany gɛk ŋa kɛn ɛ yɔl ɔnɛ. Kä ci wec gua̱n a la wec nuäärä kɛɛliw cɛ ruac cin. Cɛn mɛ a lat gat ilɔkä kɛ ɣöö gat ikɔn ci kɛn a liŋ ji̱ a yuɔc ci kɛn liŋ cikɛ nyuur. Ji̱n mi ŋäc ŋɔak ji̱n ma ruac dee yɛ ŋa̱c cieŋɛ dan wut ɛ no̱o̱ŋ riɛk ɣɔw wal ɛ rɛy wec mi cual ilɔw nuäär ɛ wut mi cual i̱ Wäl Col. Ɛ lat ɛn ɣöö kɔn i̱ ca ni jiök ɛ wut mi cual kɛ ɣöö jɛn puɔ̱ny ɛ dual i̱ jɛn kɛ Makuei Luɛth. Ca ni jiök wut mi cual i̱ Makuei Luɛth ɛn ɣöö yɛn nakä rɔ̱dun yɛn gat lɔkä kɛ ɣöö jɛn gaŋ ɛ ŋu Wäl Col gaŋ ɛ gaat buɔɔr. Gat buɔɔr ɛ bä ca̱ŋ ɛ tiɛk i̱ gua̱n i̱ kɔn kɛn man i̱ kɔn kukɛ lɛ bä näk. Thuɔ̱k banɛ päl ni bɛ raan wä lan mi cɛ luɔt. Ɛ bi nyandɛ wä kueth mi ŋäc ŋɔak dee yɛ kueth. Kä luthɛ dan ɛ ku la te kɔn wuni, kɔn nuɛri. Ɛn ɣöö wut cɛ ŋal ji̱k rɔ bi thok dee bɛ wä yual nɛnɛ kɛ ciɛk. Ŋuäni kɔn mɛn raan thok dee la ŋal ɛ lɛl. Ba pälɛ ko̱o̱r ruac cik. Pälɛ ko̱o̱r ruac cik. Ɛn jɛn ɛ ti dhɔran kɛ luth kɛ jɛ. Gaat ɛ kɔk yɛn kɛ tɔ kɔk yɛn kɛ. Gaat nuɛri ti mɛ cia kɔk ni kɛ. Dhɔl kani meni thiec ji̱ dhɔl dee cia naŋ ti mɛ kani. Ma ruac cuarɛ ti jiäk cuarɛ kɛ lɛ rɛy wec. Gaat diaal ëë ci gaat ci tëë ci ji̱kiɛn jiɛɛn. Ŋa̱c ji̱ nɛy tëë kɔn ɛ naŋ ɛ ko̱o̱th dhɔl ruac nɛy. Wär kɛn cäŋ däär mɛ bɛ tɛth pek kɛn piny. Ɛn cäkɛ luäk cäkɛ jiö cuarɛ wä. Gaat kä wec ɛmɔ mɛ cual i̱ dimaar ji̱ mɔ thil many i̱ bia nöŋ dhɔran kɛ jɛ. Wä yɛn ko̱r wä yɛn ɛ tɛɛr. Ta̱a̱ kɛ rɛwdä mi tekä Canada mi ci nɛy ruac kɔn dhɔl. Ɛn lar ɛmɛ nuɛ tɛ̈th lɔaac cieŋɛ dan ŋä dhɔl nɛy ko̱k ɛmɛ talponi. Ci nɛy warkiɛn ni jäl kɛ ci nɛy kɛ kɔk. Kɛ gaŋ kɛn dhɔran kɛn gaŋ dɔɔr kiɛrɛ. Thil ram mi dee rɔɔd liak nan ma mal diaal kɛnɛ man mɛn wä diaal rɛn kɛɛl i̱ cɛlɛ kɛ tin mi di̱t rɛy dhɔran dan tin nɛy tin mi di̱t tin. I̱ riɛk mi i̱ tuɔɔk nɛy cuŋ gaat nuɛrɛ kɛɛl ni gua̱c ci riɛk tuɔɔk thi̱n. Ɛ rɛy tɛk ɛ dee cän a go̱r in wä dee gaat nuɛrɛ. I̱ dee tekɛ riɛk mi dee jäk kä ci Kuoth nɛy nöŋ ɛ gua̱a̱m ɛn ɛ kɔn mɛn nuɛrɛ. Tiɛ mɛn i̱ ci rɔ rial ɛ kɛn ci niɛn kɛ wär kɛn ɛ cäŋ dɛr. Wä kɛn ɛn i̱ jɛ kä Facebook ba ji̱ kä group. Dee yɛ wä lar ɛ ɣöö bi nyandɛ wä bä nyandɛ wä bi nyandɛ wä kueth duŋ i̱ ji̱ ŋɔak dee nyandɛ wä kueth ci ɣöö ji̱n ji̱ ŋɔak kui̱c. Ɛ ji̱n i̱ kuthni mi la na kueth i̱ jɛ ji̱n i̱ ji̱ ram mi cumä te ci ni gui̱n i̱ kɔn i̱ ti kɔ̱kiɛn i̱ ji̱n i̱ ji̱n yɔ̱ŋ. Kɛ kueth nɛ kuɔth nya ram mi ci rɔ ji̱ kɛn ɣöö ji̱n i̱ kueth ni na. Ɛ rɛy tiɛk dɛn puɔ̱ny ni ma muɔl diaal ciek la guic ɛ ram mɔ yɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö tëë gua̱a̱th mi ci na dee kueth thi̱n kɛ gua̱a̱th mi dee na kueth thi̱n. Mi ji̱ ram mi cum kueth ni ja̱a̱ŋ. Ɛn lɔcdä tɛth kɛ ram mi kueth ni ɛ kɔn ɛ kɔn te kui̱ ja̱a̱n ɛ kɔl näk ɛ wär kɛnɛ cäŋ dɛr kɛ ɣöö go̱rɛ mi tɛɛrɛ. Kɔ kɛn nä kɔn tɔ̱nɛ. Ciɛ mi tɛth lɔcdiɛn te mɛ cam kɛn ɛ kuankiɛn kɛ ɣöö ci bi luaak ɣɔth i̱ cɛ waŋ. Ciɛ mi jiɛ lɔcdan kɛ kui̱ kɔn gua̱a̱r ɛ gat ɛ thi̱n ɔ ni pan ci lɔc ruac guic nɛ Kuɔth ni pan lɔcdɛ cɛ ruac guic dee yɛn guic ni video pan mɛ video ta̱a̱ thi̱n dee thil mi go̱o̱rä thil mi latdä koc jɛn waŋdä nɔmɔ te ca cua̱th pan. Ka ci̱n kɛn dhɔl banɛ kɛl tëk ci kɔn kɛn ɛn. Kɛn ɛmɛ South Sudan bɛ dak ko̱n raan tiɛɛk ɛ cieŋ gua̱nɛ. Mi wa go̱ri jɛ Jubɛ nɔmɔ kɛn ko̱ri nyuɔ̱n nyuɔ̱n ti bakɛ ji̱ päl. Bi nɛy diaal naŋ ni ɛ thaar Jubɛ nɔmɔ ni ba wä riöŋ ni kä Jubɛ. Mi la latdä kɛ wär kɛn cieŋ ni ma mual yɛn ɣöö Jubɛ cieŋ ci kɔn däk ɛn ɛ Kuɔth Nhial. Ɛ jɛn cieŋdan ci dhɔran tekɛ mal. Cɛn ka̱m yɛ lɔcdä yɛn ji̱ a yio̱o̱ diaal. Dee yɛn wä kä mɛ te rɛy lɔw nuäärä ni. Dee kɔn ɛ cu rɛt kä buɔɔr ɛmɔ kɛɛliw dee kɔn rɛt kä Jubɛ. Mi ji̱ raan a yio̱o̱ mi dɔŋ lɔcdu. Ni ɣän raan a yio̱o̱. Ma ruac wäl yan mi ci la̱t ciɛ mi gɔaa ci nyandɔw ciɛ dee kueth duŋ ŋäc ŋɔak. Gat Nyalɛw ca päl ɛ nuääri diaal cɛ wä. Kɛ ɣöö kɛn yio̱w ɛ ti kɛ ti yɔ̱ŋ na cär kɛ kɔaŋ. Yio̱w ɛ ti yɔ̱ŋ kɛ na cär kɛ kɔaŋ kɛ ɣöö ciɛ jiök ɛn ɣöö kum thil pän an ɛ kum li̱eth. Ji̱n ciɛ lan ɛ ram ëëdan ɛ ŋi̱i̱c ɛ wut mi cɔal i̱ Gatdet Yakɛ. Mi ca ji̱ ŋi̱i̱c ɛ Gatdet Yakɛ ɛ ci mi tɔɔt ka̱n rɛy ŋi̱th ɛ Gatdet Yakɛ ca nueetdɛ nɛ walɛ kä ti̱i̱ kɛ lua̱ŋ. Kä dee lar i̱ ji̱n i̱ ji̱n dic bi ben dee yuk kɔn bi kal i̱di i̱ ciɛ ji̱ kä lo̱k ram i̱ ci ruac i̱ bi na wa̱a̱ kuäthi. Mi ci la̱t ciɛ mi gɔaa. Kɔn män wet diaal kɔn ɛ pɛrɛ te mɛn i̱ kɛ mi tuɔɔk rɛy lɔɔk i̱ ciɛ ji̱n. Cɛ li duɔ̱ɔ̱r yɛn kɛɛl mi ci la̱t thi̱n. Kä ŋäc nɛn ɣöö ciɛ teni duec gaatkɔ mi gaat ni ɣöö la lɔcda bath ɛ pi̱c bɛ guic ni yio̱k ɛ ni nyin ti̱i̱t ɛ thil luɔt bä. Cäŋ a gaatkɛ ci kɛn kɛ luäŋ ɛ cäŋ a duel wal cɛ moc juec bɛ a naŋ duel wal. Bɛ guic ɣöö bi lɔ bi rɔ näk. Bɛ guic ɣöö bi ji̱ kɛny bi rɔ näk. Bi pa̱a̱n gak inɔ bä bɛ rɔ näk kä rɔadɛ. Kuoth dapä, Kuoth dapä ji̱dan ɛmɛ kɔn mɛ Nuääri. Bɛ nɛy liɛc. Diet in gɔaa ca lar ɛ Kuäär Yecu Kritho la nhɔk ɛlɔ̱ŋ ɣöö bä ŋa̱l bak kɛ ɣöö cɛ wee yɛn nyier Jerusalem. I̱ cuarɛ wi̱i̱ kui̱dä. Pa̱rɛ kɛ kui̱dun kɛnɛ kui̱ gankun. Kɔn pal nɛy ni Kuoth mi tëk. Kɔn pal nɛy ni Kuoth mi tëk. Mëë tëk kä ci ji̱n kɛ run diaal dee kɔn ci nɛy ŋi̱c ɛn ɣöö tëk kɛn. Kä mëë ci Kuäär Yecu bɛ nhɔk cuɛ kä bɛ nyuɔ̱th nɛy ba dhɔl nɛn. Mɛ walɛ Kuoth Nhial cɛ wä tɛɛr ko̱r mi cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ buɔ̱mdu kɛɛliw. Jɛ la lat in ɣöö cäŋ bunɛ kä la bidio ni kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dɛr bakɛ buut. Kɛ ɣöö te nɛy rɛy riɛkä, te nɛy rɛy luɔl. Kɔn mɛn cual mɛn Nuɛrɛ. Cin jɛ dɛn i̱ ciɛ dee wä nyuɔ̱th kä bidio du i̱ tɛmɛ ɛn bä bi ku lat mɛ latdä. La na kueth la na lel ŋu ji̱n ma ruac. Lel ŋu ci ŋu la dhɔran kä Nathɛr. Ŋu ci la thi̱n ɔni. Kä kɔn ɛ ciɛk puɔ̱nydan ciɛ kɔn bi cik diɔ̱k ci ŋu la thi̱n. Ti kɛ kɛk. Mi dee kɛk ɛn ɣöö ma ruac yual ya̱t ɛmɛ cɛ lat ɛ jɛn ɛn tëë mi ci la thi̱n. Gat cieŋ cɛ bi buɔ̱m buɔ̱m kuec ɛ kɛ. Tin wi̱c ɛ te dhɔran. Kä gat cieŋ kueth bi buɔ̱m buɔ̱m kuec kɛ kɛ. Kä kɔn gat cieŋ waŋ bi buɔ̱m buɔ̱m kuec kɛ nɛy. Di rɔ liak ɛ nyam mi duŋ ti di ruac kɛ jɛ gan mi tɔt. Nyɛ dɛn ni ɛ waŋda kɔn ri jiök ɛn ɣöö nyiŋ diaal ɛ ɣöö Facebook ɛ gat ɛ ɣän diaal. A ruac ɛ nyɛ dɛn ni. Köl la dɛ kän thuɔ̱kiɛn. Gat Nhial ɛ mi ca jiök ya pɛl kä gat nyi̱ ma dhol tɔ̱ nan ɛ jiök ɛn ɣöö ji̱n ɛn diɛɛr ɛ kɛ kui̱du. Ɛn ɛmɛ gɛɛr i̱ cieŋ ɛ da̱r ɛ wec ɛmɛni mi ci cop bä a cul ɛ luny jɔk a ji̱ cal wä nyɔk ɛ luny jɔk. Wërkɛ. Kä cäŋ ni a dhol in daan mëë cop kä Jubɛ dhol in ram mi dee raa lät kä duɔ̱ɔ̱r. Gat mi tɔɔt mi cuc i̱ gɛr kä cuɛ lɔ diɛɛr kɛ kui̱du. Kä cuɛ bi ni kä la bidio cumɛ ji̱ mi tekɛ run 15. Ɛ cäŋ diɛn bi liɛŋ ɛ yɛmɛnä. Ji̱n puɔ̱n ji̱n ma ruac ji̱n thiac di̱t. Ciɛ ji̱ raan ɣac ɣöö kä ciɛ ji̱ raan jɛ diɛ ji̱ mbo̱r ɛ ji̱n thiac di̱t. Kɛ cäŋ dap a Riɛk Macar, Riɛk Macar, Riɛk Macar jɛ la wun wä rɔ kärɔadɛ. Mɛn wä rɔ kän kɛn dap. Mi ci rɔ jiök ni wä mɛ ala Riɛk Macar mi jiök wä kärɔ jiɛcɔ ci mac ju ci noŋ rɛy wec. Ci duŋ dɔ̱ŋ ca i̱ ben diɔn wä ti ni nɛ go̱r go̱r nɛ Riɛk Macar. Ciɛ ma ram kɛl dee na ku duar kɛ ruacdɛ ni mëë ku ko̱r tuɔɔk mi cärä kɛ walɛ thil mi lät wun wä rɛ jɛ. Kä ciɛ jɛn thil lotdädun nɛ jɛn bä dee rɔ ku liak ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣä dhɔn ɣän ɛmɛ pi̱c kap ɣän kɛ derä mëë ca ŋäc yɛn ta̱kä ci ji̱n ca ŋu lɔ lɛl ɛ kɛn ɛ dee kɔ̱kiɛn. Gat wec duël a jaa nyuɔ̱th ɛmɛdan ba no̱o̱ŋ ɛ dhɔl gat wec duël ɛ jɛn ni ruac yɛ ci lat ɛn ɛmɛ ni ji̱n ku bä raar. Ji̱n ɛ ji̱n ca i̱ ŋi̱eec gat dee riak yɛn nɛ gat dee riak gua̱r yɛn thi̱n ɛ nɛ yɛn nɛn. Mëë walɛ ti̱i̱ kɛ duɔ̱ɔ̱r. Gaŋ dɔɔr ki̱i̱r yɛ kap bä däär ji̱n kärɔadɛ. Mi kɛn gat tëë cia pɛl ci wä. Bi nyin ku lat yɛn ɛ pastor yɛn ɛ yɛ bi wä pastor Kuoth Nhial. Bi nyin ku lat yɛn ɛ general tëë naŋ gat. Tëë no̱o̱ŋ kä la bidio cieŋ ɛ koc ca jɔk di liŋ. Bi ciöt lat. Gat ɛ kɔn tekɛ ji̱kiɛn. Ci nɛ dee wä bi yɛn wä näk ni kɛ wä yɛn kɛ jur kɛ dam ɛ thiriɛy. Ci rɔ ku lat ni kɛ lɛp du ji̱ rɔ ya̱t. Loc bidio dee wä kuäth niä ciɛŋ ram mi la kuäth kɛ na kä media. Duŋni wä ci lar mi ci kac jɛn ɣöö nɛmɛ riet kac mi jiäk cä gɔaa. Ran gɔaa ni ɣöö bi tekɛ luth. Gat Nhial Lɛw ca näk näk rɔɔdɛ kä rɔɔdɛ ciɛ näk raan. Ciɛ ram mi dee par. Ɛn kan jiöp ruac kui̱ni cieŋ ëë duŋdu no̱o̱ŋ kä ruac jɛn ni kɛ ɣöö yi̱n wi̱i̱ jɛ dee ni kueth. Ɛ biɛ ku nyuɔ̱th kä media bä ruac kɛ kui̱dɛ ciek ɛmɛnɛ. Tin jɛ lat kɛ dueer. Dhɔriɛn ɛ daan tëëkɛ jɛ. Dee lɔw Nueer bumɛ mɛ lɔk kä diaal yɛ käc raan. Lat kɛn ɣöö gat i̱ cuarɔ näk bi nɛy wä kulɛ lɛl kɛn i̱ di kui̱ ja̱a̱n i̱ luth kɛn i̱ ja̱a̱ŋ ci kɛn do̱riɛn guic ciɛ do̱r. Ba ŋu ku lɛl kɔn mɛn. Lat ɛn ɛ lat ɛŋu. Dee jiöth dan wärä mi gua̱a̱c ci lɔcdä tɛth yɛn i̱ diaal i̱ ciek guic ti̱ni.